Part 2. I looked up and thanked God for saving my life. A short time before there had seemed to be no hope. It is impossible to describe the joy of someone who has just escaped death. I alone had survived. All my companions were dead. When I saw how far away the ship was, I was amazed that I had been able to get to shore. I then began to look around me to see what kind of a place and was in. My jaw left me. I was wet. I had no other clothes and I had nothing to eat or drink. Surely I would die of starvation or be eaten by wild animals. I had no gun with which to hunt for food or defend myself. For a while I ran around, trembling and crying. Night came. I walked around looking for fresh water. When I found some, I drank, then I climbed up a tree to sleep. When I awoke, the sun was shining. The boats had moved the ship closer to the shore during the night. I realized that if we had stayed on board, we would all survive the storm. This thought made the tears run down my face. I let off my clothes and swam to the ship. I climbed aboard and looked around. The ship's door of food was not wet. I needed a boat or raft to carry the goods back to the shore. There were several large pieces of food on the ship. I threw them into the sea, then jumped in myself and tied them all together with rope. In this way, after a lot of time and effort, I made a raft. I then loaded the raft with food, clothes, tools, guns, and guides, all packed in wooden boxes. I got onto the raft and returned to the shore. A short distance from where I had landed the night before. I saw a river. I landed the raft a little way up the river and got all my goods on shore. I did not yet know whether I was on the mainland or on an island. I took a gun and climbed a hill. From the top of the hill, I saw that I was on an island. I saw many birds, but no animals or people. On my way back down the hill, I shot a bird. I believe it was the first gun fired there since the creation of the world. At the sound, thousands of birds rose screaming into the air. That evening, I set wooden boards and boxes around me to protect me as I slept. The next day, I returned to the ship. This time, I got hammock planks, hatches, perspective glass, and sails. Back on shore, I made a tent out of one of the sails. I broke everything into the tent that could be rain by rain or sun. Then I made bed and slept in it quietly all night, for I was very tired from the work of the day. I had a large store. I believe that was ever laid up for one man. However, I was not satisfied. The ship had not yet broken to pieces, and I thought I should get everything I could out of her. Every day I went to the ship and brought back more goods. I brought bread, rum, sugar, and many other things back to my tent. Finally, there was nothing more to take out of the ship. I then began to take up pieces of the ship itself. Iron, nails, rope. I carried away everything I could. I had now been on the island for 13 days and had been 11 times on board the ship. I think that if the weather had remained calm, I would have broken the whole ship away pieces by pieces. The last time I went to the ship, I found money. I smiled and said, "Oh, Jack, what are you good for? One knife is worth more to me than all this money. I will leave you here. You are a creature whose life is not worth saving." However, on second thoughts, I took it away. Then clouds covered the sky, and the wind began to blow.
I went home to my tent where I lay with all my world around me, very secure. There was a bad storm that night. In the morning, the sky was cold. I now began to think about protecting myself from savage and wild animals. I wanted up to build my house in a place that was near a fresh water supply. It should be sheltered from the sun. It should be safe from attack. Finally, it should face the sea so that I could see any ship that came near the island. I found a little flat shelf on the side of hill. There was a cliff behind it so that nothing could attack me from behind. In front, the hill descended to the beach. It was on the north side of the hill, so that it was sheltered from the sun all day. I built my tent against the cliff. Then I built a high, strong wooden fence in a semicircle around the front of my tent. I made the leader when I was inside. I would bring the leader in after me. In this way, neither man nor beast could enter my house. It took a lot of time and effort to carry out my guts inside. Then I began to dig out a cave in the cliff behind my tent. Because I needed a place to store my property after a big storm, I was afraid of lighting my strike. My cookbook of gunpowder. Therefore, I made many small boxes and put the gunpowder in them. As I hid in place secure from lighting. Every day I went out hunting. There were goats on the island. I shot a she-goat that had a little kid by her. This made me very sad. When I carried the dead she-goat to my house, the kid followed me, but it would not eat. I was therefore forced to kill it and eat it. I talked about my situation a lot. Then a storm had blown the ship hundreds of miles away from the European trading routes. Therefore, I thought it was God's will that I should spend the rest of my life on this miserable island. I often ask myself why God chose to ruin His creature. It seems hardly rational to be thankful for such a life. Then one day, when I was walking on the beach with my gun, I thought certainly you are miserable, but what happened to the others? You alone were fortunate enough to survive. It's better to be on this island or at the bottom of the sea. Then I thought how well equipped I was to survive on the island. What would have happened to me if the ship had not been blown closer to shore? That happy chance allowed me to take all these things from the ship. How would I have lived without guns and bullets, tools and clothes? I was afraid that I would forget what day it was. I may have even forgotten the Sabbath. Therefore, I planted a carved wooden cross on the bed and it dashed forth with my knife. I came on shore her on the 13th of September 1659. Upon the sides of the post, I made a small cut with my knife every day, a longer cut every Sunday, and an even longer cut for the first day of every month. I forgot to say before that among the things I took from the ship were some Catholic prayer books and three Bibles. There were also two cats and dog on board the ship. I carried the cats back with me to the island. The dog jumped into the sea and swam after me. I tried to comfort myself by listing the comfort I enjoyed beside the miseries I survived like this. Elville. I'm stranded on an island with no hope of being saved. I have been singled out. I alone am chosen to lead this miserable life. I am separated from mankind without human society. I have not clothes to cover me. I have no means of defending myself against attack by man or beast.
I have no soul to speak to. Good. But I am alive, not drowned as were the other men on the ship. But I have also been singled out to survive, and he who saved me can deliver me from this condition. But I am not starving, there is food on the outside. But the weather is hot, and I do not need clothes. But I see no wild beasts on the island. What if I had been somewhere on the coast of Africa where I saw the lion and the leopard? But God sent the ship near enough to the store that I have been able to supply myself with many things. To show me clearly that even in the most miserable condition, there are things for which to be thankful. Robinson Crusoe Journal, September 13, 1659. I poor miserable Robinson Crusoe was shipwrecked near the shore of this unfortunate island, which is called the Island of Despair. October 1 to October 24, I spent my time getting all I could out of the ship. It often rained during these days, this being the rainy season. October 25, it rained all day all night. The bad weather broke the ship into the pieces. I spent this day hitting my guts from the hurricane. October 26 to October 13. I found a place in which to build my house and worked very hard carrying all my property to the place. October 31. I went out with my gun to find food. I shot a chicken. November 1. I set up my tent and my hammock. November 2. I set wooden box and boards to form a fence around my tent. November 3. I went out with my gun and killed 2 birds, which were very good food. In the afternoon, I began to make myself a table. November 4. This morning, I began to plan my time. Every morning after this, I walk out with my gun for 2 or 3 hours. It did not rain. I worked until about 11 o'clock. Then I ate from 12 to when it was very hot. I slept. In the evening, I worked again. November 5. This day, I went out with my gun and my dog. I killed a wild cat. Her skin was so soft, but I could not eat the meat. I skinned every creature that I killed and kept it again. November 6. I finished my table but was not satisfied with it. November 7. Now the weather began to be pleasant. From the 7th to the 12th, I worked at making myself a chair. I was not satisfied with the chair. Note: I soon forgot which day were Sundays, having forgotten to make the longer cut on the post. November 13. These days it rained, which cooled the earth and refreshed me. There was terrible thundering and lightning. I decided to spread my powder into many small boxes and to store them far from each other. November 14, 15, and 16. I spent 3 days making little boxes for my powder. On one of these days, I killed a leopard. That was good to eat, but I don't know this name. November 17. This day I began to dig in the rock behind me, my tent to make a cave in which to store my goods. I needed 2 things for this work: a pickaxe and a saw. I stopped my work to make these tools. I made a pickaxe out of the pieces of iron I had taken from the ship, but I had no idea how to make a saw. November 18. In the woods I found an iron tree, so called because its wood is very hard. With great difficulty I cut pieces of this wood, carried it home, and carved it into the form of a saw. The making of these tools took me 4 days. November 33, June 23. I began work on the cave again and worked for 18 days. At the end of that time, the cave
was large enough to hold all my goods. December 10. Just when I had finished my cave, the roof fell in. This frightened me. If I had been inside at the time, I would have been killed. I carried out all the fallen earth and built ropes to hold up the roof so that it would not fall down again. December 17. From this day to the 27th, I built stuff. December 20, I carried all my property into the cave and put everything in order. December 34, it rained all day and night so that I could not go out. December 25, I rained all day. December 26, no rain, the earth was much cooler than before. December 27, I caught a young goat and she shot another in the leg. I let the wounded goat home and took care of it. It lived and grew them. It ate the grass around my house and would not go away. This gave me the idea of breeding the goats so that they would grow up them and provide me with food when my gunpowder was finished. January 3 to April 14. I built a fence around my house. I cut branches from the trees and planted them deep in the ground. After a while, they began to grow so that my fence looked like a natural thing. Translate Part 2. Aku mendoa dan berterima kasih kepada Tuhan karena telah menyelamatkan hidup saya. Beberapa saat sebelumnya sepertinya tidak ada harapan, tidak mungkin menggambarkan kegembiraan seseorang yang baru saja lolos dari kematian. Saya sendiri yang selamat, semua teman saya sudah mati ketika saya melihat betapa jauhnya kapal itu. Saya heran bahwa saya bisa sampai ke pantai. Saya kemudian melihat sekeliling saya untuk melihat tempat seperti apa saya berada. Kegembiraan saya meninggalkan saya basah kuyup, saya tidak punya pakaian lain, dan saya tidak punya apa-apa untuk dimakan atau diminum. Pasti saya akan mati kelaparan atau dimakan binatang buas. Saya tidak punya senjata atau untuk berburu makanan untuk membela diri. Untuk beberapa saat saya berlari gemetaran dan menangis. Malam tiba, aku berjalan berkeliling mencari air tawar. Ketika saya menemukan beberapa, saya minum, lalu saya memanjat pohon untuk tidur. Saat aku bangun, matahari bersinar. Ombak telah memindahkan kapal lebih dekat ke pantai pada malam hari. Saya menyadari bahwa jika kami tetap berada di kapal, kami semua akan selamat dari badai. Pikiran ini membuat air mata mengalir di wajah saya. Saya melepas pakaian saya dan berenang ke kapal. Saya naik ke atas kapal dan untuk melihat sekeliling. Gudang makanan kapal tidak basah. Saya membutuhkan perahu atau rakit untuk membawa barang kembali ke pantai. Ada beberapa potongan kayu besar di kapal. Saya melemparkan mereka ke laut, lalu mencoba melompat ke dalam diri saya dan mengikat mereka semua dengan tali. Dengan cara ini, setelah banyak waktu dan tenaga, saya membuat rakit. Saya kemudian mengisi rakit dengan makanan, pakaian, peralatan, senjata, dan peluru. Semuanya dikemas dalam kotak kayu. Saya naik rakit dan kembali ke pantai. Jarak pendek dari tempat saya mendarat dalam malam sebelumnya. Saya melihat sungai, saya mendarat rakit agak jauh ke atas sungai dan mendapatkan semua milik barang di pantai. Saya belum tahu apakah saya berada di daratan atau di sebuah pulau. Saya mengambil pistol dan mendaki bukit. Dari atas bukit saya melihat bahwa saya di sebuah pulau. Saya melihat banyak burung tetapi tidak banyak binatang atau rakyat. Dalam perjalanan kembali ke menurun bukit, saya menembak seekor burung. Saya percaya itu adalah senjata pertama yang ditembakkan di sana sejak penciptaan dunia. Mendengar suara itu, ribuan burung bangkit dan berteriak ke udara. Malam itu saya memasang papan kayu dan kotak di sekitar saya untuk melindungi saya saat tidur. Keesokan harinya saya kembali ke kapal. Kali ini saya mendapatkan tempat tidur gantung, selimut, kapak, kaca perspektif, dan layar. Kembali ke pantai, saya membuat tenda dari salah satu layar. Saya membawa segala sesuatu ke dalam tenda yang bisa rusak oleh hujan atau matahari. Kemudian saya membereskan tempat tidur dan tidur di dalamnya dengan tenang sepanjang malam, karena saya sangat lelah karena pekerjaan hari itu. Saya memiliki toko terbesar saya yakin yang pernah disiapkan untuk satu orang. Namun saya tidak puas, kapal itu belum hancur berkeping-keping, dan kupikir aku harus mendapatkan semua yang aku bisa darinya. Setiap hari saya pergi kapal dan membawa pulang banyak barang. Saya membawa roti, rum, gula, dan banyak barang lainnya kembali ke tendaku. Akhirnya tidak ada lagi yang bisa dikeluarkan dari kapal.
Saya kemudian mengambil bagian dari kapal itu sendiri, besi, paku, tali, saya membawa semua yang saya bisa. Saya sekarang telah berada di pulau itu selama 13 hari dan telah 11 kali naik kapal. Saya pikir jika cuaca tetap tenang, saya akan membawa seluruh kapal pergi sepotong demi sepotong. Terakhir kali saya pergi ke kapal, saya menemukan uang. Aku tersenyum dan berkata, "Oh, Obed, untuk apa kamu baik? Satu pisau bernilai lebih kepada saya daripada semua uang ini. Aku akan meninggalkanmu di sini. Anda adalah makhluk yang hidupnya tidak layak diselamatkan." Namun setelah dipikir-pikir, saya mengambilnya. Kemudian awan menutupi langit dan angin mulai bertiup. Saya pulang ke tenda saya, di mana saya berbaring dengan semua kekayaan saya di sekitar saya. Sangat aman, ada badai yang buruk malam itu. Di pagi hari, kapal itu pergi. Sekarang saya mulai berpikir untuk melindungi diri saya dari orang liar dan binatang buas. Saya ingin membangun rumah saya di tempat yang dekat dengan sumber air bersih. Itu harus terlindung dari sinar matahari, itu harus aman dari serangan. Akhirnya saya harus menghadap ke laut sehingga saya bisa melihat kapal apapun yang mendekati pulau itu. Saya menemukan rak datar kecil di sisi bukit. Ada tebing di belakangnya sehingga tidak ada yang bisa menyerangku dari belakang. Di depan bukit turun ke pantai. Itu di sisi utara bukit sehingga terlindung dari sinar matahari sepanjang hari. Saya membangun tenda di sana, di tebing. Kemudian saya membangun pagar kayu yang tinggi dan kuat membentuk setengah lingkaran di sekitar bagian depan tenda saya. Saya membuat tangga ketika saya berada di dalam. Saya bisa membawa tangga setelah saya. Dengan cara ini, baik manusia maupun binatang tidak bisa masuk ke rumah saya. Butuh banyak waktu dan tenaga untuk membawa semua barang saya ke dalam. Kemudian saya mulai menggali satu got di tebing di belakang tenda saya, karena saya membutuhkan tempat untuk menyimpan harta saya. Setelah badai besar, saya takut petir akan menyambar kotak besar mesyu saya. Oleh karena itu, saya membuat banyak kotak kecil dan memasukkan bubuk mesyu ke dalamnya. Ini saya sembunyikan di tempat yang aman dari petir. Setiap hari saya pergi berburu, ada kambing di pulau itu. Saya menembak seekor kambing betina yang memiliki anak kecil di sampingnya. Ini membuat saya sedih. Ketika saya membawa kambing bagian mati ke rumah saya, anak itu mengikut saya, tapi tidak mau makan. Karena itu, saya terpaksa untuk membunuhnya dan makannya. Saya banyak memikirkan situasi saya. Badai telah menghapuskan kapal ratusan mil jauhnya dari rute perdagangan Eropa. Oleh karena itu, saya pikir adalah kehendak Tuhan bahwa saya harus menghabiskan sisa hidup saya di pulau yang menyedihkan ini. Saya sering bertanya pada diri sendiri mengapa Tuhan memilih untuk menghancurkan ciptaannya. Rasanya tidak masuk akal untuk bersyukur atas kehidupan seperti itu. Lalu suatu hari, ketika saya sedang berjalan di pantai dengan senjata saya berpikir, tentu saja Anda sengsara, tetapi apa yang terjadi pada yang lain? Anda sendiri cukup beruntung untuk bertahan hidup. Apakah lebih baik berada di pulau ini atau di dasar laut? Kemudian saya berpikir betapa saya sangat siap untuk bertahan hidup di pulau itu. Apa yang akan terjadi pada saya jika kapal tidak terlempar ke dekat pantai? Kesempatan bahagia itu memungkinkan saya untuk mengambil semua barang dari kapal. Bagaimana bisa hidup tanpa senjata dan peluru, peralatan, dan pakaian? Saya takut saya akan lupa hari apa itu. Saya bahkan mungkin melupakan hari Sabat. Oleh karena itu, saya menanam salib kayu besar di pantai, dan di atasnya saya mengukir kata-kata dengan pisau saya. Saya datang ke pantai ini pada tanggal 30 September 1659. Pada sisi tiangnya, saya membuat sayatan kecil dengan pisau saya setiap harinya. Potongannya lebih panjang setiap hari Minggu, dan potongannya lebih panjang lagi pada hari pertama setiap bulan. Saya lupa mengatakan sebelumnya bahwa di antara barang-barang yang saya ambil dari kapal ada beberapa buku doa dan Katolik dan 3 Alkitab. Ada juga 2 kucing dan seekor anjing di atas kapal. Saya membawa kucing-kucing itu kembali ke pulau. Anjing itu melompat ke laut dan berenang mengejarku. Saya mencoba menghibur diri sendiri dengan membawa buat daftar kenyamanan yang saya nikmati di samping kesengsaraan yang saya derita seperti ini. Kejahatan. Saya terdampar di sebuah pulau tanpa harapan untuk diselamatkan. Saya sendiri dipilih untuk memimpin sengsara ini kehidupan. Aku terpisah dari manusia tanpa masyarakat manusia. Saya tidak punya pakaian untuk menutupi saya. Saya tidak memiliki sarana untuk membela diri terhadap serangan oleh manusia atau binatang buas. Saya tidak punya jiwa untuk diajak bicara. Bagus. Tapi saya hidup, tidak tenggelam seperti orang-orang lain di kapal itu. Tetapi saya juga dipilih untuk bertahan hidup. Dan dia yang menyelamatkan saya dapat melepaskan saya dari kondisi ini. Tapi aku tidak kelaparan, ada makanan di pulau itu. Tapi cuacanya panas dan saya tidak butuh pakaian. Tapi saya
tidak melihat binatang buas pulau ini? Bagaimana jika saya karam di pantai Afrika, di mana saya melihat singa dan macan tutul? Tetapi Tuhan mengirim kapal itu cukup dekat dengan pantai sehingga saya dapat menemui banyak hal untuk diri saya sendiri. Ini menunjukkan kepada saya dengan jelas bahwa bahkan dalam kondisi yang paling menyedihkan pun ada hal-hal yang patut untuk disyukuri. Jurnal Robinson Crusoe. Tanggal 30 September 1659, aku Robinson Crusoe yang malang karam di dekat pantai Pulau Malang ini yang kusebut Pulau Keputus Asa. 1 Oktober hingga 24 Oktober saya menghabiskan waktu saya untuk mengeluarkan semua yang saya bisa dari kapal. Hari-hari ini sering turun hujan karena ini adalah musim hujan. 25 Oktober hujan turun sepanjang siang dan malam. Cuaca buruk dan pecah kapal menjadi berkeping-keping. Saya menghabiskan hari ini menyembunyikan barang-barang saya dari hujan. 26 Oktober sampai 30 Oktober saya menemukan tempat untuk membangun rumah saya dan bekerja sangat keras membawa semua harta benda saya ke tempat ini. 31 Oktober saya keluar membawa senjata untuk mencari makanan. Aku menembak dia kambing. 1 November saya mendirikan tenda dan tempat tidur gantung. 2 November saya mengatur kotak kayu dan papan untuk membentuk pagar di sekitar tenda saya. 3 November saya keluar dengan senjata dan membunuh 2 burung yang merupakan makanan yang sangat enak. Sore hari saya mulai membuat meja sendiri. 4 November pagi ini saya mulai merencanakan waktu saya. Setiap pagi setelah itu saya berjalan keluar dengan senjata saya selama 2 atau 3 jam jika tidak hujan. Saya bekerja sampai sekitar jam 11 lalu saya makan. Dari pukul 12 sampai 2 saat cuaca sangat panas saya tidur. Sore harinya saya bekerja lagi. 5 November, hari ini saya keluar dengan pistol dan anjing saya. Aku membunuh kucing liar, kulitnya lembut tapi saya tidak bisa makan dagingnya. Saya menguliti setiap makhluk yang saya bunuh dan menjaga kulitnya. 6 November, saya menyelesaikan meja saya tapi tidak puas dengan itu. 7 November, sekarang cuaca mulai menyenangkan. Dari tanggal 7 hingga 12, saya bekerja membuat kursi untuk diri saya sendiri. Saya tidak puas dengan kursi itu. Catatan, saya segera lupa hari apa itu minggu, karena lupa membuat potongan yang lebih panjang di pos. 13 November, hari ini turun hujan yang mendinginkan bumi menyegarkan saya. Ada guntur dan kilatan yang mengerikan. Saya memutuskan untuk memisahkan bubuk saya ke dalam banyak kotak kecil dan menyimpan jauh dari satu sama lain. November 14, 15, dan 16, saya menghabiskan 3 hari ini menghasilkan sedikit kotak untuk bubuk saya. Pada suatu hari saya membunuh seekor burung besar. Itu enak untuk dimakan tapi saya tidak tahu apa namanya. 17 November, hari ini saya menggali batu di belakang tenda saya untuk membuat gua tempat menyimpan barang-barang saya. Catatan, saya membutuhkan 2 hal untuk pekerjaan ini, kapak dan skop. Saya menggantikan pekerjaan saya untuk membuat alat-alat tersebut. Saya membuat beliung dari potongan-potongan besi yang saya ambil dari kapal, tetapi saya tidak tahu cara membuat skop. 18 November, di hutan saya menemukan pohon besi. Disebut demikian karena kayunya sangat keras. Dengan susah payah saya memotong sepotong kayu ini, membawanya pulang dan mengukirnya menjadi bentuk sekop. Pembuatan alat ini memakan waktu 4 hari. 23 November, saya mulai mengerjakan gua lagi dan bekerja untuk 18 hari. Adalah hari akhir waktu. Gua itu cukup besar dan menyimpan semua barang saya. 10 Desember, tepat ketika saya menyelesaikan gua saya, atapnya runtuh. Ini membuat saya takut jika saya berada di dalamnya. Pada saat itu saya akan dibunuh. Saya membawa semua tanah yang jatuh dan membuat penyangga satu untuk menahan atap agar tidak jatuh lagi. 17 Desember, dari hari ini hingga tinggal 27 saya membangun rak. 20 Desember, saya membuat semua harta saya ke dalam gua dan bereskan semuanya. 24 Desember, hujan sepanjang siang dan malam sehingga saya tidak bisa pergi keluar. 25 Desember, hujan sepanjang hari. 26 Desember, tidak ada hujan, bumi jauh lebih dingin dari sebelumnya. 27 Desember, saya membunuh seekor kambing muda dan menembak yang lain di kaki. Saya membawa pulang 2 kambing yang terluka dan merawatnya. Itu hidup dan tubuh jinak. Itu memakan rumput di sekitar rumah saya dan tidak mau pergi. Ini memberi saya ide untuk membiarkan kambing agar mereka tumbuh jinak dan memberi saya makanan ketika bubuk mesiu saya habis. 3 Januari sampai 14 April, saya membangun pagar di sekitar rumah saya. Saya memotong cabang 4 dari pohon dan menanamnya jauh di dalam tanah.
Setelah beberapa lama, mereka mulai tumbuh sehingga pinggir saya terlihat alami.